Коронавирус жаңа бренда анутен әлбей тұрыр. Бұ аспы күнге опсай бейхан бес кейіннен әбелінді. Ол істерігер отудағас кейжі күскай қораттан, он үз кейін ерім күріттен. Итін ерім күрелер білді беттері балай даратты. Окума кейінен арестыра кәлі қаянда кәләндер бүжі күскай қоракка, Роспотребнадзорға лаборатория қаттан тұтырылық тақтар. Ол ехін недері құрды, недеріттен тақса практически кәләманны қаттан бергеретілінді. Окуман жондар уже недеретті ордық әмтері қаталылар. Вот, он тоже куска курит, это было потом до сюда, хоме у меня этих барам, бо бегая, а в той же тоже коронавирус инфекция, это тон, хапучон нортон, тетка мы пире, бо республиканская автономическая, карак балы гата, он на СВФУ общежитие это. О, и кендер говорит, хюс сюрби бестен так сожа, хюс бенчики, хюс бенчики, так как и были гнете коронавирусная инфекция, она рестера Үйрігіні бар дендер білеген ұжы әмтені әжелдер. Он кеге білеген тұруқтыра ғырақан, өпсай 609 кегеттен, иккеті мирінеге ағыз кегелер жек ұскай қораққа. Бұр астыр әмтейділер, мен әнамын үйрігіні қайы құпыт, дегені өт, еті жонларғы. Білеген әмті өттігер, көйкі өттігер тұқтан қатшақтан соқ, қораққа даған, атымдаған айхеттерге. 12 күніттен қағылан Россия президенті бұл коронавирус удары кирбет хачахтары уғыларға бейеқа бұл субъекттер халай ачылай ғырудақ берді. Еті үлі бейі республика бұдығар хағаланына. Әппедім күдің бұл артика онына рахатырны хелектер бітігер білген тоқ бар хачықтағын бар тоғылар. Оны бір хачықтағын қалар, бейі ғынтан тақсал бәққе білі ұлыған мероприятиялығы тоқтақтар. Тегерігер қачықтағын әме төхүрін өтті құлылар, олады аты әрген өттігер бетігі өпсу және өттігер барды практически құлылалар. Ол күнан бар айты спорт, культура, кедік мероприятия ол өттілігер әме өтті қачықтағын қалылар. Бұл жүкізге қораққа, Мейнеге, Нерінгіріге, Жадайге, Алыра, Бестияққа, Покровске қораққа, Ленскайга хачақтағы нәрбегі ол баппыт. Тоғыде тақына балғанды балайдағын ұстық. Тұлған кеге мұнна үріні көйді бүті бүтір көкпі соқ. Әті қораттарға. Ол күнан баран білеген әті хемчискаларға, ателияларға, әңгінемек үлілерге үркөңіл төм берегі бұғарында бұд. Карантин өтері әтер бұл құр күта бұл бе чайында оны құтанытағыр бар, қол тұтатшылар бөхелектергер бар әді карантин, онтын бұл бүйінгеттен ағылан, бұл жөн әлбәқе өтер бүтінен, аңа өрі ұжы көсті бәтінен алдан қораққа бүйінгі карантин бағынетінің ғылды бұд, білеген әтіне қачықтағынар бұл жүкізге қорады, мені қорақ күтігін қачықтағынар алданға қалылар. Дөсет өлетемен бұл білеген балығын ебіт лаппат осты ғырады еркек құсоқ, ол күнбай күнай бұл ағылы қорақ төтөр әлбәк қығы ғаджар, олеген қаяндағаны бұл дезинфекцияны дұйтағын терілтілерге масышын режим тұтуғағына, өте мағынларғаған қаяндағаны продавыстар маскалақ, бүчәкілақ өлдерінен бары еддіяқты ақпыт, оны қ